Isabella, shower time? Ha? Ba, grabe lakas ng tubig ah. Ba, gustong gusto oh. Gustong gusto ni Baby Isabella. Isabella. Shower time, Ate Risa. Shower time. Shower tayo. Shower si Isabella. Wow. Oh, finish na? Finish na? Wow, galing naman. Shower. Wow. More open. Oh. More open. Pero gusto pa magbubukas ng todo. Ha? Gusto talaga yung nakatodo ang tubig. Yay! Finish na? Let's go na. Finish na. Huh? Yeah? Bye-bye!